Bon, un dje puntonan hopi importante ta e asuntu si ta bai sera FEFFIK juni awo si of no. Pasobra den sierto korant ta tin un entrevista ku direktor interino na novèmber aña pasá, anto einan el a splika ku ta bai sera FEFFIK. Men den reunion ora ta trahadónan ta puntra direktor interino kon ta bai para, e ta bisa nan e tampoko un sa. Ke men tin un konfushon hopi grandi, tin e problema tambe di reorganisashon si of no. Tantu señora minister a bisa ku no tin reorganisashon, gerensia a bisa ku no tin reorganisashon, anto direktiva di FEFIK ta bisa ku no tin reorganisashon, pero awor aki ta hasiendo petishon pa kita un grupo di trahadó fo'i FEFIK a base di reorganisashon. Ke men tin hopi kos kontradiktorio, tin hopi inklaridat, tin hende ku ta duda ku e sèn ku nan ta retené fo'i nan ta yega ontvanger, ke men den dianan aki nos ta bai chèk e asuntu na ontvanger tambe. Asina tin diferente asuntu. I e parti penshun tambe? Penshun tambe tin tin dos trahadó sigur awor aki na FEFIK ku a yega algun luna òf aña kaba edat di penshun. Nan no por bai pasobra nan sèn ku FEFIK a retené no a yega apna. Ta nifiká awor aki tin tin un buraku asina grandi ku si nan bai ku penshun nan ta bai kobra nada fi luna ke men nan ta ketu bai ta ehersiendo labor na FEFIK. Nos a papia di e manera di di di. No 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 transparente di e gerencia di FEFIK no ta splicando trahadónan net net nada, ta un dia pa otro trahadónan ta mira cierto cambio na FEFIK, anto di mes nan por biba cune pasobra nan no a cana e caminda di e cambio, ke men e ta e ta un situacion e trahadónan ta preocupa. Nan ta nan ta disgustá, anto nan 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 ta kontentu ku e situashon, nan ta hopi mal kontentu. Ke men asina tin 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 proyektonan awor aki ku nos a present'é awor tambe, tin proyekto na Isla, proyekto na Dok, proyekto na Fort Beekenburg ku gerensia ta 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 broma. Ku proyekto ta kana bon pero nos tin informashon sigur esun na isla e no ta kanando bon. Tin asta hende ku ta tabata guia e proyekto a kai afó. Na por ehèmpel Fort Brekenburg no ke tene nòmber di Fèfik anto e ta e ta daña e nòmber di Fèfik. Dikon? Pasobra aki nan atrobe e tres proyektonan aki no a atendé ku e trahadónan. Ke men gerensia ta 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 hasi kos su so, manera e palabra na moda bai kuchi kuchi, tra'i lombi trahadó anto di mes e kos ta bai pega.